Pernah nggak teman-teman ketika mau ngedit video dan menambahkan efek suara, tapi kesulitan karena nggak tahu sumber suaranya ini ngambil di mana file suaranya? Ada satu fitur dari CapCut yang namanya extract file ya. Jadi video dari orang lain itu bisa kita ambil suaranya aja. Efek-efek suara dari video orang lain bisa kita potong bagian tersebut dan kita jadikan sound ya. Jadi kita ambil suaranya aja dan kita masukkan ke video kita. Bagaimana caranya? Gini caranya. Seperti biasa, buka CapCut, lalu buka video yang Anda mau ambil suaranya aja. Saya contohkan ini ya, dari Tom and Jerry misalnya ini. Mau ambil suara di bagian dia kaget mungkin. Kita mau ambil suara si Jerry-nya kaget ya. Dari di sini kita potong aja. Kita ambil dari sini, misalnya dari sini. Edit, bagi sampai dia suara kaget. Sampai di sini nggak apa-apa. Oke, kita cut. Yang lain hapus saja. Oke, kita punya ini, lalu kita save. Kemudian kita buka lagi CapCut, kita siapin video kita, misalnya video ini, video anak-anak. Nah, di bagian sini tambah audio, klik aja tambah audio, ada pilihan di ekstrak. Nah, inilah file yang sudah kita potong tadi ya, yang bagian sini tambah. Nah, dia sudah jadi sound dia. Tinggal kita sesuaikan aja pasnya. Ketika suaranya sudah dirasa pas, sisanya tinggal kita potong aja. Bisa diseleksi, bagi, hapus, potong. Ini buang juga. Oke, pas. Tinggal kita save. Itulah tadi cara menambahkan sound effect dari video ya. Jadi bisa diekstrak, suaranya juga bisa dipotong, bisa diulang ya, sama seperti video. Jadi nggak ada istilah sulit lagi untuk mencari sound effect ya. Kita tinggal ambil aja dari video yang kita lihat, yang kita rasa soundnya menarik, yang cocok untuk ditambahkan ke video kita.